buah wali. Ka nyoe. Peue droe keu ka duek inan na ingin pisah Aceh, pasti dikheun ingin that, tapi cara akibat peugah-peugah. Tapi nyang keu cara kuasai deh. Berarti di miyueb gubernur na tambang, na méuh, na gas, ya kan? Na minyeuk, na harta teujai that-that di tanoh nyan. Kiban cara deungon geutanyoe jeuet gubernur, berarti kebijakan ekonomi na bak jaroe tanyoe. Nyoe keuh ureuëng nyang jeuet berjuang hai Teungku. Kon berjuang ngon péng clét-clét. Beuna péng ratusan ribuan triliun dah peulét. Ribuan triliun kon siribée tan langkah. Ribuan triliun. Baru ék tapeumerdeka Aceh. Kon model jak peubloe-peubloe ideologi, kurban ureuëng sia-sia. Tapeubloe ideologi, ideologi nyoe, ideologi jih. Hana peureulée ideologi hai Teungku. Penting Aceh beumerdeka, nyang keu ideologi. Nyoe Aceh ka merdeka. Bèk hana neupeu, nyoe peubloe ideologi, dong bak garéh, dong bak garéh. Han keumah hai Teungku. Tanpa mani. Tamong ilée, keuneuk meurukok lé that. Nyan cara nyang phon. Kubeutôh cara sampoe nyang lhée lé. Cara nyang keudua, peudong keumbali. Lagée wali peugöt peumeurintahan neugara di peungasingan. Berarti na presiden. Bèk presiden clét-clét. Presiden beutôi-beutôi fokus. Nyang na leadership, nyang na karisma. Bèk sampai peucah beulah lom. Nyan beuna. Teuntée payah tajok keu ureuëng-ureuëng nyang energik, strong, nyang kreueh. Bèk nyang tuha. Han keumah ureuëng tuha Teungku Kasem. Ka abéh masa nyang tuha-tuha. Cok nyang muda. Presiden nyang muda. Indonesia. Wakil presiden baru umu 30 thon. Nyan ka jeuet wakil presiden nyoe. Umu baru 30 thon. Geutanyoe meunan cit. Uroe nyoe cok sikap untuk Aceh Merdeka, jeuet keu presiden Aceh Merdeka adalah umu 30, 40 thon paling manyang. Bèk lagée masa wali. Wali jeuet keu presiden pemberontakan, presiden negara di peunga umu ka 55 thon. 5 thon geubeujuang ka sakét keuh. Nyoe bèk lé teuulang. Peue tapeusalah wali? No, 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 no. Lôn hana lôn peusalah wali. Bèk na peugah lôn peusalah wali. Lôn hana lôn peusalah wali. Wali ka geupeugöt perlawanan. Berarti cara kedua, peugöt sistem negara oleh aneuk muda, aneuk muda yang strong power, yang strong money, yang strong link, yang strong jaringan. Nyoe, deungon ka na sistem negara, berarti strong panglima-panglima. Kon jak pakai AK sikrek-krek meunan. Beutroh dikirém ngon kontainer. Baru jeuet tayue muprang gob Teungku. Beutroh ngon kapai seulam diba. Baru jeuet tayue muprang gob Teungku. Bèk model jameun. Geutanyoe mita aneuk beudé, geutanyoe lom muprang. Ya kan? Geutanyoe lom peubloe tanoh-tanoh tu tabloe beudé. Ya kan? Rakyat tayue hai, kon, sorry, kon tanyoe. Kadang rakyat bloe beudé, tanyoe muprang. Rakyat dimita aneuk beudé. Watée ka rujuk beudé rakyat takoh-koh. Ha? Deungon teuntra ka lheueh talatih, tabubarkan. Igop regenerasi teuntra peutingkat laju peuleueh-peuleueh, inoe tabubarkan. Peue peujuangan nyan, kon peujuangan poh bansa. Nyoe peureulée lôn peutrang baru. Maka keu bèk lé teuulang lagée nyan. Nyoe peugah peujuangan sistem negara beustrong mandum. Panglima prang beustrong. Bèk model woe lé rumoh, jak lé lam rumoh rakyat, jak meusom payong beumangat sigoe-goe. Kon meunan, peugöt keudroe bu. Beukana jikirém ngon kapai kirém. Nyan barô model prang canggih inoe. Bèk jak mita lé barat ipeuhabéh lé rat sigoe tapi bu nyoe, habéh lé rumoh iba itu. Bèk lé model nyan Teungku. Kaseb. Oh, meunyoe nyan hana tateumé. Meunyoe nyan bèk lé peugah prang. Cok lagèe nyang kana aju. Meunyoe nyan hana. Nyoe peureulée lôn peutrang. Berarti cara kedua, peugöt prang lom, tapi dengan teknologi. Prang modern. Bèk prang lagèe jameun. Bèk prang lagèe lét Belanda. Bèk prang watèe masa 1976. Abéh keureubeuen ureueng dum. Abéh keureubeuen rakyat. Rakyat nyang talibatkan. Rakyat hana tuho taju. Sinoe sipak lé TNI, blah deh sipak lé GAM. Rakyat sabe keureubeuen. Watèe ka meurujuk, rakyat lom nyang seungsara. Nyoe bèk lé teuulang cara nyoe. Nyoe cara nyang keudua. Cara nyang keulhèe, ya beustrong link. Beu ureueng diplomat-diplomat nyang bisa bahasa Inggris, nyang fokus. Bèk sambil keureuja rhah pingan gob, tapeugah diplomat mupeucap tan. Keureuja bak pabrik tahu Jawa, tapeugah diplomat, peucap that. Peugah diplomat ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi mengerti terhadap hukum internasional, mengerti politik, geopolitik internasional. Na jaringan, watée dijak gagah, parente wangi. Meujas dipakai. Nyoe woe-woe lalu hop ya peugah diplomat. Ureuëng beko peugah diplomat, mupeucap that. Kaseb. Seb korban 1876 tanyoe mandum. Seb bék lé teuulang lé. Kaseb Teungku. Bék lé neuulang deungon cara-cara pembodohan nyan. Bék lé neuulang cara-cara tertutup nyang peugah tahana. Dong bak garéh, dong bak garéh sabe, dong ideologi, ideologi, mupeucap that. Peue ideologi? Ideologi kok kon ingin merdeka, peue ka payah that ideologi? Tiep uroe peurunoe ideologi hana mupeue lé. Nyoe lôn jelaskan. Karena bak saboh uroe, lôn hana lé ka kujelaskan mandum. Barô untuk bak saboh uroe neureunungkan peue nyang lôn peugah nyoe. Jadi lhée boh keukuatan beuna. Oh, nyan hana Teungku. Nyoe hana bék. Beuyak peugah meupeujeuet. Jak aju jak u laôt, jak u laôt laén. Jak u glé, jak u glé lagée mangat aju. Peue-peue nyang jeuet pula inan. Pula tomat, pula campli, nyang paém teumé peuseunang aneuk miet. Meunan cit jak u laôt, jak kawén kok, jak jaréng kok di. Puwoe lé keu keuluwarga, nyang paém seunang keuluwarga. Meunan cit nyang meukat, meukat bak gob beujeuet keu toke. Nyang tinggai pike. Oh, hai meunan meurampok. Oh, hai meurampok, peubloe peue-peue nyang na. Ata barang-barang hareuem peubloe aju. Meunteng keuluwarga seunang. Resiko cok keudroe, bék balon jak cok tu. Watée neupeubloe sabe, jak cok tunjok lôn, droeneuh mangat, peue lakée tunjok lôn. Nyan resiko droeneuh. Troh bak nyan payah neupeubuet keudeh. Hah? Daripada nak peugah deka-deka dong bak garéh, hana peue urusan. Hah? Nyoe payah lôn peutrang teungku. Igob mangat teuh peugah deka-deka. Mangat teuh peugah deka-deka. Eh, rakan lôn, kupat lôn. Eh, rokok. Nyan rakan ku cit. Kupeugah. Kupeugah. Sayang. Igob mangat keudroe. Tinggai pandang lôn bebas. Nyoe peureulée lôn peutrang. Tinggai lôn bebas. Dipeugah-peugah. Ngeuleumah wajah itan sapeue tan. Tindakan sapeue tan. Kali peugah kali keudroe. Ya kan? Nyoe baru tahun terakhir muncul. Baru terakhir nyoe baru muncul. Abai Pak Presiden kok that viral. Boleh viral cit. Iji viral dengan dia bentur ulama. Viral cit boleh dia peusalah rakyat. Beukrek-krok. Ka viral cit. Kaseb inoe ji. Tindakan apa tan? Iji mangat keudroe deungon bebas. Maka kupeugah bak ureuëng, pakon ureuëng-ureuëng nyang tinggai bak nanggroe bebas, ureuëng hai jeuet cok sikap untuk melanjutkan perjuangan. Soe lupa? Aci keutik sigoe keuneuk tanyong. Ka lheueh kuceurita nyan sabe. Pakon hai jeuet cok risiko nyan? Aci, pakon awak di luwa nanggroe hai jeuet sambung estafet perjuangan Wali Teungku Hasan di Tiro? Hai jeuet bubarkan perjuangan 1976 disambung oleh perjuangan awak nyan. Pakon? Pakon? Soe nyang jeuet tuléh keuneuk baca typing? Soe nyang tuléh nyan? Nyan ka sering that kuceurita. Pakon awaknyan hai jeuet cok, baik Malik Ma'af peue kheun, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musa Natiro, Arif Fadilah, han jeuet woe u nanggroe. Nyan beutôi ék paham. Karena hai jeuet woe u nanggroe lé. Han jeuet woe lé u nanggroe, meukai cok sikap nyan. Lagée wali 29 thon, han jeuet geukalon tanoh aulia, tanoh mulia, tanoh aulia. Tanoh nyang, peue kheun, tanoh suci mulia dan tanoh tinggai aulia di Aceh. Han jeuet woe 29 thon. Nyoe keuh dasar luar biasa, ék paham jaweueb. Nyoe keuh dasar awaknyan hai jeuet cok sikap. Karena meunyoe kai cok sikap perlawanan negara, han jeuet lé woe meusijeuem u nanggroe Indonesia nyoe, teumasok Aceh. Nyoe keuh awaknyan hai jeuet. Cuma untuk peugah-peugah, geugalak-galak mantong peugah. Tapi untuk cok sikap, 20 thon bukti jih, hana nyang aneuk beudé meusu sineuk dalam glé. Huh? Hana kem sapeue-sapeue lé. Na nyang salok-salok muka. Huh? Lheueh woe lé glé, kai lakée cre awak inong. Salok-salok muka. Kan éh breuh hana tatinggai rumoh. Nyan nyang tinggai tu. Kiban tapeugah hana weueh. Kiban hana weueh bansa. Peue tapeusalah ureuëng salok-salok peumuka? Hana tapeusalah. Karena peurintah-peurintah ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang, huh? Nyang berjuang doh, dak dua nyang tem dong bak garéh. Daripada awaknyan, hai tem ding, hai tem ding dong bak garéh, nyan cara berjuang. Itamong lakée cara berjuang dong bak garéh. Jak salok-salok muka, jak di lam glé. Peugah teuh gob peurampok, hai droe ka lagée peurampok. Habéh dilap. Huh. Ya, tép-tép laju share. Beutôi. Beutôi yue telor. Yes, F Taylor. Kirim, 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 kirim ju. Peugah deka, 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 deka. Sineuk bungong han jeuet kirim di Ayah Hasyim. Peugah lé lôn ngon Teungku Syeki, kawan, rakan. Jok peugi patong gasui-gasui nyan. Meunan Teungku Asisi. Sineuk bungong ka jeuet jih, asai beuna basa-basi. Bèk dah. Ha, lheueh kirém bungong sineuk kaya lakèe ék. Oh, bèk, sorry, nyoe ka mual mahal Teungku Asisi. Bah kupeugah haba lé sampai poh 11. Untuk baru lakèe ék. Poh 11 lakèe ék. Nyoe peugah haba lé babeh lé. Kutoh babeh lé. Baru untuk rhah, meusigoe rhah aju. Solom, solom. Share, share. Share, share mandum. Nyoe alhamdulillah lagèe si adoe lôn si urat treuk nyan si Haikal ka seungab. Hana lé peugah-peugah jih. Na keuh ka kubuka tabir mandum. Han sép hai Teungku ngon baca-baca buku tok han sép. Geutanyoe ureueng baca-baca buku tok nyang jeuet tapulo buku. Laén hana. Tindakan sapeue hana jeuet, abéh watèe baca-baca buku nyan Nabi. Nyoe ka seungab, ka keunong jieb ié dari peunerangan lôn nyan. Hana pat lé peugah haba. Lôn kubongkar lé mandum. Baru lahé generasi-generasi nyang cerdas. Baru lahé generasi-generasi nyang hana lé ortodok triple. Nyoe teungoh lôn rhah ulèe mandum. Lôn rhah ulèe tiep malam. Rhah ulèe tiep malam. Tiep malam ka ulèe meuthon-thon ka. Tiep malam. Dari FB, YouTube, WA group, Google Meet, sampai bak TikTok. Maka kupeugah lôn presiden. Ureueng jeuet. Maté han jeuet peugah. Geutanyoe nyoe nyang jeuet tapeugah, hai hana cara laén. Memang lôn apabila berhasil bèk lé karu-karu bansa Aceh, lôn ka berhasil. Lôn berhasil bèk sampai dibentur lé ulama, lôn ka selesai. Karena perjuangan hai talanjutkan, no money hai lanjutkan. Huh? Dan tu kon tinggai luar nanggroe, tinggai lam luar hana mungkin. Kecuali karena perintah ureueng luar nanggroe, panglima perang kai bentuk peue dua peue lhèe, tum, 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 ilèe. Baru meningkat. Ureueng tanggung jaweueb ka na. Watèe na beureutoh beudé, jaweueb i pat lôn, nyan tanggung jaweueb lôn. Nyan ateueh peurintah lôn. Kami bertanggung jawab ateueh meletusnya beudé nyan. Nyang ka ramé yue awai ikot. Meunan, ijeuet maté ijeuet. Karena han jeuet woe, han jeuet woe lé, mi peugah han jeuet woe lé aju. Nyoe keuh hai tem, maka lôn bèk sampai rakyat sesat lam blang. Bèk buhuk lam teumalang tu. Deka-deka dong bak garéh. Deungoe lé haba awak, lawan, lawan, nyan peunjajah, peunjajah. Iji kai peugah-peugah ka lheueh rot. Ya, Muhar, beutôi-beutôi, Syekh. Nyoe, ilôn asai meusé sipat ulôn diseungab mantong hana bentur ngon ulama, hai peujuangan lôn hana kuat teuga. Karena ilôn rakan meusi nyan. Nyan karena lôn yue, maka lôn salah lôn. Salah lôn bak kuyue, tapi kon kujak bentur ngon ulama lôn kuyue haji. Kuyue lanjutkan perjuangan. Karena jih tinggai luar nanggroe. Rupanya diserang ulama, diserang. Bangsa diserang. Nyan ilôn harus bertanggung jawab. Ateueh kuyue-yue ipadron, ternyata ikeureuja laén nyang geuba ureueng Aceh. Kon lagèe tayue ijalankan. Nyang hana tayue ijalankan. Maka tugaih lôn payah kupeutrang keumbali, payah kumenetralisir keumbali. Nyang bèk teupeungaruh watèe peugah nyan kon ulama, nyan teungku-teungku Pancasila, nyan bèk teupeungaruh. Karena geutanyoe di Aceh nyan mandum Islam, hana meurusan ngon Pancasila. Berdasarkan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah atau berdasarkan Al-Quran dan hadis nyang taat nyang tajalankan di Aceh. Ha? Nyan ulama-ulama Aceh, ulama yang disegan oleh bangsa lain. Masa tapeugah kon ulama? Tapeugah Teungku Pancasila. Hana urusan ngon Pancasila. Karena Aceh nyoe dalam imiyup payung Pancasila. Hana urusan. Masalah agama nyoe hana urusan. Karena Aceh nyoe negara Indonesia. Ho keuneuk jak malu nyoe? Ulama nyan ho keuneuk teubiet? Bèk lé geuduek yub Pancasila nyan. Meunan cit awaknyan di Belanda, ho keuneuk jak awaknyan? Nyan nanggroe-nanggroe, peue kheun nyan, nanggroe kafé nyan, nyang ka jeulaih-jeulaih kafé. Pakon awaknyan han jeuet, ho keuneuk teubiet awaknyan? Islam awaknyan, peue hana teuganggu, teuganggu meunyoe lagèe nyan. Ya kan? Tapi kan kita Islam, tetap Islam. Barangkapat jeuet tatinggai bak nanggroe gob, kecuali singoh kana nanggroe Aceh, kana negara Aceh. Baru ketika ulama-ulama geutanyoe nyoe, ketika diinvasi lé Indonesia, geunyang gak bela Indonesia, nyan baru jeuet takheun. Nyan ka jeuet takheun. Droen ka jeuet keu ulama Pancasila. Jeuet takheun nyan. Karena hana geubela negara droe. Ma uroe nyoe pat negara geutanyoe? Nyang na provinsi. Secara hukum agama, gobnyan harus geubela negara. Ya, negara Indonesia. Pada posisi, kecuali watèe tapeugöt perlawanan, watèe masa wali. Kon ka lheueh geubuktikan ulama, padub na syahid ulama tu. Ka geubuktikan. Kon hana. Tapi uroe nyoe kiban cara tayue ulama, sedangkan pemimpin untuk perjuangan hana. Kiban tayue ulama? Nyoe nyang harus tanetralisir peugah haba jih. Maka bèk tabentur ulama. Bak saboh uroe teugerak lom perjuangan ulama, kon musti mandum ulama harus beudôh di garis depan. Na aneuk murid ulama nyan nyang muda-muda, nyang jeuet geukirém untuk pasukan. Na aneuk murid ulama nyang jeuet geuyue penerangan-penerangan. Na ulama geumeudoa. Seumoga beumeuhasé. Kon berarti mandum ureueng bak pesantren, top pesantren, jak muprang prang fisabilillah, kon, Teungku. Karena nyoe geutanyoe udép lam negara Indonesia. Nyoe harus neupaham. Udép lam negara Indonesia. Negara nyang geutanyoe ka taikrarkan bahwa Aceh nyoe bahagian daripada negara Indonesia. Cuman geutanyoe ingin taberjuang. Ka lheueh, ka meurujuk lom. Ka lheueh 76 sampai 2005, ka meurujuk lom. Inoe ka hana lé. Kiban talibatkan ulama meupeucap dan kiban tabentur ulama uroe nyoe. Sedangkan perjuangan tan, pemimpin perjuangan tan. Ini saboh-saboh pergerakan atau perjuangan, na pemimpin perjuangan. Maka wali takheun tokoh revolusioner. 1976. Tapi berakhir 2005. Ka rujuk lom. Rujuk lom. Watèe peugah phon, kamoe ka meutaleuek abéh. Hareuem kamoe meujadi peurintah deungon peurintah daripada Indonesia. Hareuem. Cok, hareuem. Nyan peue kon deungon peurintah lôn? Peurintah woe-woe. Peurintah jak-jak. Nyoe rumpok. Hareuem tabé mirah putéh. Nyang soe tiep uroe tuha tabé. Nyang gubunur, bupati, mandum tabé mirah putéh. Kon lé tabé iuet mirah putéh. Wah, kon hareuem. Ya, hareuem watèe lam perjuangan nyan memang. Watèe gohlom meuwawa meurujuk ngon RI 2005. Memang hareuem watèe awaknyan ék beuteun. Maka kurban ureueng bak peugah-peugah hareuem 150 ribèe. Nyang bak peugah-peugah hareuem nyan. Hareuem cok jabatan baik, beureubot-reubot bala jabatan. Peue hareuem, beureubot-reubot jabatan baik. Bèk tapeugah hareuem, reubot-reubot. Nyan hasil rujuk daripada perjuangan 1976, rujuk dengan RI bak 2005. Nyoe nyang harus neupaham. Hareuem. Hareuem cok gaji. Nyoe hana gaji, imita cara, imeukaru beuna gaji. Peue hareuem? Nyan hasil rujuk perjuangan 1976 ngon RI bak 2005. Berarti tamat dong. Bèk tapeusalah ulama nyang hana geucok sikap. Ulama hana geumeurujuk, nyang meurujuk Malik Mahmud dari struktur negara wali atau peurintah wali. Nyan nyang rujuk. Hana peurintah ulama inan. Karena ulama hana lam sistem negara wali. Nyan bukti. Toh Malik Mahmud nyoe ulama? Kon kan? Doktor Jenny nyoe ulama? Kon kan? Bakhtiar Abdullah nyoe ulama? Kon kan? Teungku Nurdin almarhum nyoe ulama? Kon. Soe lom? Limong droe nyan kon ulama meusidroe. Jadi bék ulama nyang neupeusalah. Bék ulama nyang neupeusalah hai Teungku. Wali nyoe ulama, nyoe kan? Ka geunyoe gobnyan sidroe. Meunyoe gobnyan ulama, alhamdulillah, setuju ulama. Tapi gobnyan sidroe. Peue tapeusalah ulama nyang hana cok sikap inan? Meunyoe memang nyan ulama wali, ya wali tapeusalah. Pakon gak meurujuk ulama nyan? Meunyoe memang harôh tapeusalah. Maka pakon ulama hana geupeusalah wali? Karena menurut pandangan mata ulama, nan mampu. 29 thon wali di luwa nanggroe, saboh nanggroe hana jidukong. Deungon ka geucok sikap nan, maka oleh ulama-ulama di Aceh geuanggap nyan kheueh nyang rayeuk manfaat daripada mudarat. Ka geucok yue manfaat. Nyan menurut kacamata ulama. Pakon tapeusalah ulama, pakon tapeusalah wali hana setuju, pakon tapeusalah wali hana geuteupeue. Ka tapike wali peue hana geuteupeue droe lé. Pat bukti ka lôn peugah bunoe. Wali geuanggôk-anggôk, wali seunang that até ka teujadi peurdamaian. Ibi laporan di aneuk keumuen geuh, Doktor Jenny. Ibi laporan lom di cuco geuh nyan. Nyan adalah si Muzakir, Ustaz Muzakir. Nyan cuco wali. Nyang jaga-jaga wali rumoh sabe. Nyang peugoe-peugoe wali jak seumayang. Nyan kheueh Muzakir. Nyang tinggai bak rumoh Doktor Jenny. Ipar daripada Doktor Jenny. Nyoe peureulèe lôn peutrang bak ureueng droe bacut. Maka oleh sebab nyan, berarti perjuangan 97 ka berakhir dengan rujuk yang kedua. Rujuk phôn di ITI. Rujuk keudua 1976. Rujuk keulhèe hana lom na cre. Kiban tarujuk? Taleuek keulhèe hana. Kiban cara keuneuk rujuk lom? Maka meunyoe taleuek keulhèe, ya, Cina buta terakhir. Leubeh aib lom. Nyoe teujadi Cina buta. Hana pri haba 3 jeuem di uroe. Selama 3 thon terakhir, selama 5 thon terakhir. Gohlom tacok nyang dari sejak 2010. Berarti 10 thon ka. 15 thon ka kupeugah haba hana pri. Uroe nyoe ka selama sithon terakhir nyoe ka muncul-muncul, tapi hana lemah wajah kok lagèe lôn. 27 peuleumah wajah. Presiden satu-satunya nyang beuhe peuleumah wajah nyoe presiden nyoe. Wali pajan tateumé wajah wali jameun. Tateumé that. Pajan tateumé wajah wali watèe ka lheueh lam rujuk. Baru taturi pat wali. Watèe ka rujuk. Baru hana dapat wali. Satu-satunya presiden nyang beuhe nyoe Presiden Syeki. Satu-satunya hana payah plueng. Tinggai lam negara Indonesia hana payah plueng. Meunan Teungku Wi. Di Bandung lôn tinggai. Presiden Aceh tinggai di Bandung. Rupanya na beuhe presiden laén. Presiden Aceh tinggai di Bandung. Hana payah plueng, hana ureueng drop. Hei, bèk sombong. Gohlom sang. Astagfirullahalazim. Kon sombong. Nyoe lôn peugah lagèe na. Kon sombong. Pane na wajah ureueng laén 24 jeuem lagèe leumah nyoe? Hana. Kecuali awak dong-dong beugaréh, dong-dong beugaréh hana meusawa. Sawa, ka lagèe hantu. Ha? Dong beugaréh, oh, kamoe siap sidroe kamoe lawan. Nyan geng na. Ureueng turi that sapeue tan, aneuk beudé meusu tan sineuk. Kok jih dong beugaréh. Hana pre-pre dong beugaréh. Hana wéh-wéh.